Сәлам ҡыҙҙар, йондоҙҙар! Һеҙҙең менән уңған килен. Мейестәрегеҙҙе тоҡандыра торығыҙ, сөнки хәҙер беҙ тиҙ генә әҙерләнә торған тәмлекәс бешерәсәкбеҙ. Шоколадлы кекс өсөн беҙгә 1 стакан һөт, 1 стакан шәкәр, 1 стакан көнбағыш майы, 1 стакан он, 3 ашҡалағы какао, 3 йомортҡа һәм 1 балғалаҡ аш содаһы кәрәк буласаҡ. Иң әүәл һөттө, шәкәрҙе, көнбағыш майын һәм какаоны бергә ҡушып, яҡшылап болғатабыҙ. Массаны блендер ярҙамында ла болғатып алайыҡ. Шулай иткәндә ул тағы ла ҡуйырып китә. Әҙер массанан 1 стаканды айырып ҡуябыҙ. Аҙаҡ уны глазурға ебәрәбеҙ. Ҡалған өлөшөнә 3 йомортҡаны һалып, яҡшылап болғатабыҙ. Иң һуңында иләк аша үткәрелгән онды ҡушабыҙ. Аш содаһын өҫтәргә лә онотмағыҙ. Кекстың ҡамыры ҡуйы ҡаймаҡ кеүек булырға тейеш. Табаны майлап, ҡамырҙы 20 минутҡа мейескә оҙатабыҙ. Мейестең ҡыҙыулығы 200-220 градус. Беҙҙең кекс бешеп тә сыҡты. Хәҙер уның өҫтөнә шоколадлы глазурҙы ҡоябыҙ. Мин башта кексты эҫе килеш тигеҙ өлөштәргә киҫәм. Аҙаҡ глазурҙы болғатып өҫтөнә ҡоям. Шулай итһәң, глазур яҡшылап һеңә һәм кекс татлы була. Дуҫтар, был видео оҡшаһа, лайктар ҡуйығыҙ. Ютубта уңған килен каналына яҙылығыҙ. Сәйҙәрегеҙ тәмле булһын.